ខ្ញុំមកលេខគ្រប់ទាំងគ្នាហ្នឹងបាទអឺគ្រាន់ថា slot យើងមានកំណត់អញ្ចឹងណាគេតែគាត់ព្រោះលើកនេះផ្ដល់ឱកាសអ្នកដែលមាន team ស្រួលគាត់ comment team មកគាត់អាចច្រើន3មិនវាយអូខេម្ដងនេះគេចូលរៀងលឿនអត់ឡេដូចគេមុនទៀតទេអាសាយើងបាន spectate ម្ដងហើយវាគួរតែ sell ខាច់ឲ្យហីឥឡូវ game យើងចាប់ដើម start មកហើយអញ្ចឹងគឺយើងឃើញថា first item របស់ខាងខេនដែលលេងឲ្យ D similar គាត់ធ្វើការពាក់ទៅលើ weapon ballet ចំនួន2មកគេគាត់លេងទៅលើ correct គាត់មានទៅលើ hurt មកគ្រាប់មួយបែបជើងមួយសម្រាប់អសំណាងសានគឺគាត់ធ្វើការលេងទៅលើ sky ដែលគាត់ពាក់ទៅលើ crystal bit ចំនួន2បាទដល់នៅខាងក្រុម B គឺមាន organizer គាត់លេងទៅលើ baron ដែលគាត់ពាក់បានទៅលើ weapon ballet មួយជាមួយនឹងបុក1ចំពោះ bro dk គាត់ធ្វើការលេងទៅលើ catering គាត់មានទៅលើ shield ក៏ដូចជា hurt មកគ្រាប់អូក៏ចូលមក farm solo steal លើ minion បានបាត់ហើយបាទហើយ hot changer គាត់ពាក់ទៅលើ crystal វាចំនួន2ដែល BF គាត់គឺលេងជាលក្ខណៈ crystal ហើយតា CP និយាយតែខ្លីបងគាត់ឡើងមក farm នៅលើតាមធម្មតា like ឥឡូវគេឡើងមកខាងលើតែ3ញ៉ាពីខាងក្រុម Pro SML ក្រោយគាត់ឡើងទៅចាំចាប់ stun តែម្ដងបាទគោះមួយចាប់អត់ជាប់ទេពួកគាត់ថយមកសិន sky គឺគាត់ farm មកចាំងរតាមធម្មតាដោយខានគឺគាត់ធ្វើការ farm land នៅលើធម្មតាខេតគាត់ឡើងមកបើក storm guard ដើម្បីធ្វើការចាក់ stun ហើយបាទ rotate ឡើងមកលើអស់ឈាមច្រើនណាស់គូសំណែតែតែតែគ្នាសិនលើគឺក្រាច់គាត់ឈរថែងឲ្យសិនដើម្បីតែទៅលើ damage មើលសិនអាយ៉ាដេញខ្ញុំលើគាត់បុកចូលមកហើយ BS គាត់ឡើងមកជួយចាក់តន់ចុចទៅលើ healing មួយបាទចាំមើល BS គាត់ចុច healing មួយដូចគ្នាថយមកសិនអត់តែតែពួកគាត់ពេលនេះគឺក៏ប៉ុងតប៉ះគ្នាហ្នឹងគឺអស់ជាម្នាក់បន្តិចម្នាក់បន្តិចដែរហើយពួកគាត់នៅបន្តការហ្វានធម្មតាចំណែកមូគីចូលមកអិនវ៉េតទៅលើ BS តែម្ដងបាទមកទៅចាក់មិនជាប់ទេថយមកសិន Sky ក៏រ៉ូតេតមកដែរចាំបិទតែម្ដងអូហ៊ានគួសំណែដល់សារឃើញឈាមគេអស់តិចតិចអស់ហើយឥឡូវ Sky គាត់ហ្វានយកតែម្ដងបាទឱកាសល្អគឺ steal យកហើយហើយក្រាច់កំពុងតែអណ້ອຍបើជឿមួយប៊ូទៅហើយBS គាត់រត់ឡើងទៅលើវិញ Sky គោះឡើងមកក្រេតបញ្ជើមួយរត់សិន stun ជាប់ពី Catherine C បានទៅលើ correct មួយ first blood ពីខាង BI បាទ Sky ព្យាយាមដេញលើ BS បន្ថែមទៀតសា step ចាក់មួយថយមកសិន correct ព្យាយាមថេងឲ្យដែរប៉ុន្តែ sorry Catherine cat បង្ហាញជាដាច់ដែរមកទៅ basic attack មួយបាទ double kill ពី Sky វិញបាត់ទៅហើយសងនេះទៅវិញមក2-1 M យឺគ្នាក្រិចនៅខាងលើគាត់បន្តការដាល់ជាលក្ខណៈខាប់ផលជាមួយនឹងខានហើយចំណែកនៅខាងក្រោមគឺ BF កំពុងឈាមដេញទៅលើ Sky មើលទៅអាចចាប់ Sky ជាប់បានដែរទេគូសំបាទកិច្ចចាញ់មួយចិច្ច healing មួយបារុនគាត់ឡើងមកគូទៅលើ Sky មួយខ្វះមួយដៃទៀតតែប៉ុណ្ណោះ Sky ដាច់បាត់ទៅហើយបាទគាត់វាយបំផ្លាញទៅលើខេមនៅខាងក្រោម SML ចោលតែម្ដងចောင်းជើងជាប់ពីក្រិចមួយទៅលើ Catherine បាទនារីនារីដូចគ្នាបារុនគាត់ឡើងមកបាញ់ឲ្យបានទៅលើ minion សិនអាយ៉ាចောင်းជើងជាប់ឈឺដែរក្រិចហ្នឹងព្រោះ early គឺហៀងចောင်းទៅលើ land ឈឺពោះសំដែរអូបរុនឡើងមកហើយបាទមកគីអាចរស់ដែរទេស្វាបន្តិចទៀតទេមើលទៅគេចផុតដែរទេឈាមគោះទៅលើបរុនទៀតតែយកឈាមមិញបានអូខេមកគីស្លាប់បាត់ហើយបាទ2ទល់នឹង3អូខេយ៉ាងណាមិញគឺ dismaller ឡើងមកសាត់ step អាច double kill ហើយទេចុច healing 1ហើយគាត់ធ្វើការ stun ចេញតែម្ដងSky នឹងក្រុមគាត់ C បានទៅលើ BS វិញហើយគាត់ចូលមក invest ឲ្យបានចាប់អារម្មណ៍គាត់មិនបាញ់មិញទៅទៅគឺគាត់គោះសំដែរគាត់ព្យាយាមយកទៅខាងក្រុមវិញម្ដងបាទ farm យកអស់ steal ចំពោះ goal វិញម្ដងយើងមកកលេចមើលគឺខាងក្រុម SML គាត់ goal គាត់គឺ 10k ហើយខាងក្រុម B DK នឹងបានចំនួន 9k គាត់ stand ជាប់ទៀតហើយមើលទៅក្រិចគឺគាត់រហ័សលហូនមែនតើអែមញឹកសានដែរស្កាយយកចេញបានទៅលើ Spellfire first item មកគាត់ជាមួយនឹងជើង level 2មកជាមើលខានព្យាយាមតែតែតែ damage ទៅលើបារុនគឺឈឺគាត់សំដែរតែគាត់ឲ្យចូលរេងដល់ក្នុងទ្រេតទេក្រិចគាត់ឡើង survive ហើយដើរចេញតែម្ដង stand ជាប់ពីខេតវិញម្ដងបាទ storm guard កាក់មុខដោយ BS សម្លាប់ទៅលើគាត់បាត់ទៅហើយបាទឆ្ងាយបន្តិចរៀង slow បន្តិចក្រិចយ៉ាងណាមិញ Sky រកគាត់ rotation ឡើងមកខាងលើវិញម្ដង
và chỉ láng tới ở đại từ lửa bờ đón mình cả stand job thay nhau bị Catherine mà nói cho tới bàn ấy có thôi cả độ thôi mà sân mới tới bàn sân xuống Catherine mà nói Paul nói thắng khổm cứ ở bị ép quật nó to ca farm solo và quật tám thò mà nè hơi sky có xe yếm la một farm nằm bên vết từ lửa bị ép lột mà của sky là bèn pearl này ai thêm coi còn má đai mình ta bị ép còn bên spellfire đây ai thêm đôi kia bị ép la mà chạy từ lửa sky ấy ba thôi mà sấn AT cho có làm bay block ok đội từ lửa AT boss sky time bên ca rotation pì ở khang khen pì khang chrome ai sầm ở quật với ga thua si từ bị ép ban bên kia ta tát bạn storm gắn mới bị khét cua muối bạn đại từ lửa bỏ đón môi tia đấy chờ mới khét chọn xương cho bị cái đại mùi đại tiết đại đạp bậc khi đó bạn hai bị khen giờ mới đi khé con men bị ai con làm mà chui tụt từ lửa thật áo ấy mà mình cá pin thật ghét từ lửa bị khé ấy con chạy chưa mẹ bị ai bọn nó còn làm mà mình còn là một to cá farm mà có tám thò mà đá ban cho lửa minion sân của mưa tiêu lôi qua đỉnh chốn ai cua đã farm ăn chốn tiếp cái nãy bây giờ kháng cơm ấy có thưa ca để khó tiếp bằng tay ở cửa để khó tiếp thoát tế bọn nó đánh ban ấy ban mà tới cuồn thoát qua từ lấy chào sẵn họ tới tạm đong mỗi đáy pi đáy ba mà plate cho pi khổ đáy chọn tư đáy ok cửa nó một cua làm mà mình tiếp là mấy stand chốt còn mọi cái vai cho lửa thật bắt quát bán tụi bây giờ thở leo băng chỉ bắt cơ thở ca pi thật này bán này và check healing muối sky còn lang máu cua từ lửa bà đón ấy mình cast stun cho bị Catherine mình đến là mấy cạp lấy từ lửa ở sky bà cua xương cho bị crack còn cho mà thay nhói sky ra từ lửa bà đón muối mình cast check từ lửa healing farm thân chui mà bị Catherine mà muối cua từ lửa moki moki chạm từ lửa chim heal từ mẹ sky muối được nghĩa stun cho từ lửa đi ra mà nó từ mẹ khen khen thôi mà sấn đại từ lửa crack muối đại từ lửa khen muối gì đây nó sao sky này anh ba chẳng na rồi thôi bà đón gọi đại đây ôi sky môi tôi làm phí và bà ra thế chơi ta còn bóng bóng con với ga đồ thét mong khổ nằm bấy cạn rồi bị em đông đặc lấy nhưng mình còn mình khem mình nên đánh vay rồi bị em mà chơi bà sky gọt lang máu đi đấy mình bóng bóng đi của quận mưa mưa tôi bên nhóm máu đây tại hằng nán sky cái quận nào là to ca đấy nhá bây giờ đăng pla đăng play chụp mặt rồi bị em mình tên còn bao nhiêu từ lửa thuyết em đón bộ khi nào ấy luôn cái chi em chọn chương từ lửa bà đón lột bà bạ mình tên à nếu bây giờ chỉ play mua là đài à nói từ lửa bà đón nó nói quạt farm xuống của mấy cái farm ăn ở tròn một nghe rôm cứ ở dương mạng miên thầm tôi là tí ca bây giờ thêm môi nhưng mình tôi là tí môi tích cư ở chia diêm ở và có phép smoke xe mạng tới kháng krom kia của mấy kháng lên krom kia farm ăn xuống ai miss farm ai tròn tích cư bị xuống mà này dương bật lôi kia tôi bây giờ ở xe mơ thời ở chỉ bật cầu với mình phanh hà này đôi dương mang khơi sẹt chứ ra lên mà phụ quật phần thân chuối và đón như tờ phát sân sky gọt ra xong mà đoàn không ấy tại sự đất hạ bây thơ speed quật mình đến mình ca hiên linh bị cả đánh môi ao từ sky đặt từ lửa và đón môi hết thôi mà sân bà bị ác chỗ chọn xương cho môi tiết đấy đặt rồi bỏ ở khen môi tiết đấy từ lửa đi sao mùi khóa tiết ok đập vào kia đàn đoàn bị khen xâm lạp đàn đoàn ace 32 bị kháng chrome xml phơ si ban từ lửa thật ra tìm môi dàn đoàn lớp bộ quát với ca đột thêm mà vay gỗ mang nhớ khả nạp bây giờ bộ quát tour ban ấy xong bánh mánh lo mình tên mình đáp tôi kia bộ quát cứ mình thơ mình sơ dự khóc nên mà mai dự bẹt nào đập môi tôn nâng phạm mùi mà nè buôn này gỗ xong bẹp gỗ mang nhớ bé con nào to ca la máu tay ở xong bẹp ca phạm quát cứ nơi sơ dự sky sky mình tên buổi sky cứ quát ở đà nơi kháng trang gỗ cứ ban lo mình tên tặng ca phạm tôi lượt luôn ấy cái đôi chuyên về tới kháng không kì mới tới bà đón cái gót tâm tập farm ban minion chùm nguồn 27 cái này bê đài ở khán cứ farm ban minion chùm nguồn 64 mình phải dự khóc nha mà này tích tuổi bà nam mô để xa đây ở click có hiện bà có phía smoke smoke quá trời phơi qua bà bà nó không ca farm minion nó không play không lươi bản tên phụ quá chắc đám đo mong để thở thêm áp bếp hồi đại trời đó muối tổng buồn tí ca bà chơi nhà thêm vô quốc cứ ban mà nè mơ khóa bị khóa bị khóa bị khóa bị khóa bị bạn bạn khi em toàn đặt trên cái ngay và hai chụp hình thế bạn nơi ai to đây bạn mình khá ok à nè mình cứ ở khan của vô ở đánh banh từ lời bị ai hay bạn ta mình ca sừng cua cái đôi chỉ ca rotation máu rằng nè mình đặt từ lời bà đón bạn thấy mạnh mình đi ba mùi crop là bóc khan đặt chỉ vật từ lời bà đón này mà đâu cái mình tên phẩm pa là để mấy cái nè phải để có pẹ ban là thêm tới đó từ bay crop nó không có dạ phẩm buồn là ti cop thì tension ball monocle hay nhằng mà crop tiết cứ ở những khơi
nhưng mà ban chạp vào đó mình mình space boot hay miền đang infusion mà khó tiệt bà đón máu khen đánh bánh nhỉ lỡ sky có thôi mà sân có chim ra sao bên dưới kia khen nó khổng khen lang máu ấy bà mà khó mùi khó mùi khó ta tiết từ lửa bà đón mình đón thôi bà ace tiết bà này thôi từ lửa kháng chrome sml chi chi dầm đòn và phụ cho mình thêm buổi nhưng khơi nhà lên nó kháng chrome sml này cứ để mày quát chặt đám khang ấy chở này của quát biệt là thêm man đó là bay khó bay mà nó bắt nó mình đang fusion mà khó tiệt trong việc thuê quát cứ nghe số nó ca phụ mình thêm đó quát là fashion thôi mà sân cái chi em chóng chướng stand job ba tờ lửa đi gym lỡ cho một cái khen hay mơ tới bị ad to đây mình đuối cho là sao để cha ta mổ gọt mình chia của nó hình tứ và lắm chi em bánh trẻ tay mơ bây tiết bà đi gym lỡ mà khó trong cái đau ấy vì sky ra tới trăm từ lửa khen đến sạp bạc em đong ok và đón chi em sẵn cứu hốt đại phở phía từ lửa infusion còn là một fan đang thòm nam ách bọc cho bán đây bà bụt bị ép đánh mà khóa tới đây bà đi xem lỡ lan là một to bọc bánh cạp bánh cho mình toàn độ thôi đi wow mà khóa buồn là để mất từ lửa minion oh shit man what em có lan mình tên mảnh mình bụt bụt khe cho teo hồi âm mà tới cho mùa chứ mà khóa tiết đấy mà khóa tiết chồng ớ mà khóa bóc khen bụt nhớ to ra là hồi mong wow lỡ bố gắt với ca thì khó tới teo sấn đọ thôi mà sấn để vô xa là viếp ca mà sơ xuống bà mà đọ teo nó chọp chương cửa lạch mùi gắt với ca là má thôi mà sấn mày mày ban một người kho mà khó tiết đây chả mứa critical call với lốt thôi chả mứa not là critical call pay đài khen bánh em phủ gót miên ở tension bow space food cho mỗi một người kho pay khóa mánh mà khó cứ lốt ban mồm bận bởi rồi thay mà khó tiết chỉ vật miên lây bền tên của quạt phô cho tôi tham đi đấy bà không biết bà to đấy rồi bên năng biết mình là sách nó khổ mới sẽ bắn khổ phải ra môi tiết có cho mà khổ tên mà phải chương là bay môi tiết ca là đánh nghe xuống mình tên với cá fan tôi lửa ra khăn mà quạt cứ bán lươn là hai mình tên vì hả đó khán lửa quạt với cá lĩnh rồi khát lan tôi lửa vinh dân hay hàng không biết cái bà to đây thế giấy bà đã từ lửa khe môi lại nhấn chạm cạp về một tem lon lột lên buồn nổi shit man bia xe nhà mỏ muối mới được thằng không biết to đây rồi tí rồi cho chọn trường ấy a à, tim vừa đón mối cạp lấy đi xem lỡ xem bánh cho lửa Catherine bà mua được mấy đặt cho lửa khe môi tia đấy wow bùm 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 cho teo hồi ấp bụi bánh đau lòng teo tiết ok ôi shit man triple kill ace nightmare chi chi mà khó mà pon em nice game play of radar